Ilitum kadokave climate pen laso kachesong pan sese kepangdang ponji aphansi pini laso amei abang phal. Lapen ke laso aphuthak kadokave ta arutin, arutin ta laso aphuthak arpu enpo, kapa-enji, lapen ke arpu kapadengji aphan ta si pini laso jasemet amei abang ke kethapon. Lasi object of the meeting abang ke neli non abang ke lapu si ington-ington. Karbi akhei virdet pu aphuthak ilitum apharman, Karbi Anglong apharman nangdak pikluk ilitum asongja pu do, lasi alanglitum aphan. Seng pon nangkok, ba kopi aphansi keseng pon iklo. Lake chat aputhak itum kedamtang accord tarik 4 arni Delhi rongsopi along accord monsam aputhak, monsam pu amen pen itum aphan abang ke monsam kalidetsi itum aphan kopai kelang nu kosonsi bang jun nangnaklo. Isi abang ke lalo. Close abang ke kadokave ta chinilo 2.3 aputhak. 2.3 aputhak abang ke itum kadokave Karbi Anglong arat ta lake kroi un-e, lapen ke kroi thekthe, lapen ke kroi masi kroikre. Lasi laso aputhak abang ke kachesong ingtonte lang, lapen ke laso aputhak abang ke dobom accord kachesign atum laso aputhak chibidro det tik abang ke nelitum chesong ponbomji, lapen ke laso kachesong aputhak along abang ke kadokave Karbi Anglong atok anu Karbi arat atum pusitame laso aputhak arong arong atok anu, ahavar ahavar along arong tin anuk tin aphan pachini aji aphansi nelitum la Langpher angkang pen pusitame pini abang laso aputhak kengkam chijor ponlo. Lapen ke laso aputhak abang ke kadokave ta kapachini ponji aphan abang ke lalo 2.3 along kopi pisi akesung kedo ma. 2.3 along isi kesung nai abang ke lalo. Haladak ketok abang ke 10 seat open to all pu alam abang do. Lasi 10 seat open to all pu abang ke lake manghumeme alam. Pini arni abang ke angtan pen kevang aso atum ke nelitum aphan 10 seat nangpi nangji pu anta ningjeje lang. Ta pini manghumeme accord along laso aputhak kejom ponlok abang ke pini arni abang ke bang nanghanghe pin pen pusitame isi. Halaso aputhak ilitum si atovar kethupi ason mandet. Emethang anvan kacheraikomji ke kalisi kaprek aphan anvan kethu nangna. Lasi laso aputhak abang nelitum chedon nangkethe. Lapen ke 10 seat pu abang ke manghumeme alam lo. 10 seat jongsi ilitum pidetlo pulo tangte, 10 seat pusi pulo, 10 seat angbong ke six nominated, total 16. Lapen ke non long throksi ke bang si aibom. Pulote long throksi pen lo pulote total ko-an po? 23 abang ke ladak members asonsi mandetpo council along. Lapen ke neli kipu kangtung abang ke non dobom authority atum aphanta kachini kangtung ke lalo. CEM a-post abang ke reservation kali. EM a-post ta reservation kali. Lasi kevangjilang ahut abang ke komane kosonne authority pen ta mane ke CEM nangmandet ta thek. Lasi labang ke mang here meme alam Karbi akhei atum aphan. Non ateng ilitum e-anvan kachipi nangnak. Lasi laso a-clause ke chi-withdraw vek nang lapen ke laso aputhak kapangtang ponji abangsi pini nelitum laso a-committee abang ke Langpher angkang ta sengpondetlo lapen ke ansose laso aputhak kachesong kapangtang ponji aphan abang ke nelitum kadokave arjap thi pen laso kachesong ponji aphansi chisipon. Labangso asong la Langpher ang. Nak, lasi laso aputhak abang nelitum chedondun thekthe, lapen ke 10 seat pu abang ke manghumeme alam lo. 10 seat jongsi ilitum pidetlo pulo tangte, 10 seat pusi pulo, 10 seat angbong ke six nominated, total 16. Lapen ke non long throksi ke bang si aibom. Pulote long throksi pen lo pulote total ko-an po? 23 abang ke ladak a-members asonsi mandetpo council along. Lapen ke neli kipu kangtung abang ke non dobom authority atum aphanta kachiningri kangtung ke lalo. CEM a-post abang ke reservation kali. EM a-post ta reservation kali. Lasi kevangjilang ahut abang ke komane kosonne authority pen ta mane ke CEM nangmandet ta thek. Lasi labang ke mang phere meme alam Karbi akhei atum aphan. Non ateng ilitum e-anvan kachipi nangnak. Lasi laso a-clause ke chi-withdraw vek nang lapen ke laso aputhak kapangtang ponji abangsi pini nelitum laso a-committee abang ke Langpher angkang ta sengpondetlo lapen ke ansose laso aputhak kachesong kapangtang ponji aphan abang ke nelitum kadokave si arjap thi pen laso kachesong ponji aphansi chisipon. Ke labangso asong la Langpher angkang aphan chot ma, ma kaprek kaprek ahavar ta lason sengpon? Labang ke ahavar tin pusitame lason kesengponji aphansi bang chisik chedang bomlo lapen ke chengpon bomlo lapen ke Karbi Anglong angbong ke Non havar along kesengcheng abang ke history lo, dak helo Langpher along helo kecheng ponsi laso movement ke lake ingtontelo, kadokave atum ta anuttin atok ano riso ejang pen chenglok kadokave kethurmi atum anta laso aphuthak ardi enpo pusi neli ahin pen ako ning theponlo lapen ke ansose anuttin ta a-youth atum ta ahem arong atum an kachethanji aphan ke non kengkam nangchejorpo pusi.